Assam Chief Minister Ahemasor Riniki Bhuyan Sarma Longley Kirai Adimaklong an Congress Asongpen Kahumridam. Korkanthi constituency along unity, victory and prosperity amai kangni. Under 14 pen under 17 first Nilip Super Cup 2023 Angdung Kiti. Karbi Anglong Life Adababirtang Ton Pen Arjupanikta. Lasonsi Lakha Krit Roxy Socheng Tenta MEC constituency Kaparlo Diopani Thengkurong Phararong Ruthe Anglong Alongle Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma Apiso Riniki Bhuyan Sarma Homestay Lapen Trekking Amendment Suri isi bighas Karbi Anglong Alongle Kinampu social media long Kiklang Aputak Koan Ahokma pu Karbi Anglong Congress atum Kahumridam Padu. Lasonsi Socheng Tenta constituency Arlo Ruthe Anglong Alongle bighas Suri isi Assam Chief Minister Himanta Biswa Sarma Apiso Riniki Bhuyan Sarma Homestay Lapen Trekking Amendment Longle Kinam Puak Alamki social media long Charvo site Heklongsi Diopani Thengkurong Phar Arong Along Rong Asar Saru Sarhang Tumpen Karbi Anglong Congress Tumpen Chitongsi Adimaklong Paledam Bangso Hud Rongra Tumpen Kachingkia Hud Nankithando na Tenke Thengkurong Phar Arongke Hakopenta Uwe Plipota Daksi ke do bomapot nilitum ke labang solong leke madua phanta piun elopusi nang thandun lapenabarim Karbi Anglong Thomas Councilium ratanang kipen nang ke thandun ke Karbi Anglong long le jongsi pidetlo pulote monon phi theng lo langhan ka churi damjia phanta akisung dokok poputa nang thandun athe dak hakopen ke doara atum ke inglong arit hanthu mehek langdung pen loksi kereng ringti Lasini tum Congress tumpen ke chedon dun the pusi abarim rataning ti ningje pon. Ladak ni tum pini ke bang. Akaron ke hanlo je ni tum social media pe ne hin. Along stame theglong ladak jitu longle pe ne hurisa alampu. Lasi hok pe alam ke chini kang tung lapen rat pine ki sung ke boy doma pusi ke chini phansini tum bang lo. Ladak ke chini jitu social media ke klang je Riniki Bhuya. Present Chief Minister Himanta Biswa Sarma Hemasor Aphan jitu Suri si abigha along lagi pi polam sari long lo asila dak rata tuma bang pen kachini ateng polote alang tumpen lahai kaching ki chethan non ma thang ta we pu la penjong si do pustame rata tum bang ke choklem ki chodam aphan adim nang ye pot asila hai lam bang ke li tum alang li tunge ko dun thek the pusilang chipaklang lahai pi thek ka do ka we lam chini phansini tunge ba Rat ni tum ladak jitu arong vek bahiram nit kali ladak jitu arong gido mukha agang bura tum puna rong akisar tum puna lang li tum ben kachini teng pulote belek bahira pen kali pina tum bangke dak jungjung arong tum bangke rasolong le mukha bangke alang tum ha pusar pisar din ningkan pharo ko ane stami alang tum chichini ne anarta pen sigido pot rasiladak bangke kunu poidhe alang tum ke in future bang fan ki pidji pu bang ke koi thek the pusi chipaklang Bangso hut ke DYCC amai phu Sukur Singkro ke DYCC Kongchun bang Rolingson Marak ke DYCC VP Sanjeev Teron lapen Socheng Thenta APHLC amai phu Mensing Phangcho tum chetong dunenti News report Karbi Anglong Live Kidamtang Prini Pioneer Kebarni Korkanthi constituency along unity, victory and prosperity amai padupon. Bangso mai along aluhi sarpo man pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang chitong dunsi Korkanthi ara aphan aning pathete kangsi constituency alo ke ongdung gaching thora sai ke claim ji aphan lamchak chipite kang. Korkanthi constituency ka parlo Haberam Rong Phararong pathu aklamalong ke padupon bangso Unity, victory and prosperity amai ke padopon along aluhi sarpo man pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang kachetong don along MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh Ingling local MEC mate Karbi Anglong Autonomous Council Speaker Raju Tiso Deputy Speaker Ajit Kumar De pen kedang lok pinangan EMs MEC lapen Korkanthi BJP Mondal Committee atum chetong don rinti Maya long BJP Rajari Asong atum Radaphan lapen long riaphan ke paching thur ponji aphan ke claim pona sai mukha pinangan thanpon lapen Korkanthi constituency long ta ason kaching thura sai ke claim ponji aphan pangdak pon kaching thura sai ke claim ponji aphan ke pangdak pon laki dong mukak pen angjok pani
Kothalguri Kaziranga Rongmongwe an National Highway Kaselam Ponji aphan Thanpon Lapen Samilangso Langlokso atowar sitami Prabjin pen Selam Pon Anparta Harokha District Jongsi Longlo Pulote Korkanthi constituency ka parlo Samilangso Longsi Bipon Pupusi Thanpon Sainik School Kikim Ponji aphan Kuti Troxike Prapho Atangka pen Ningkan ke Thomangbong Kikim ke Patang Ponji aphan Thanpon Kidamtang Preni Pai Ner Kebani Bangso Mayalong Korkanthi BJP Mondal Committee Hin Pen CEM Ronghang aphan Pinpora Loke Pajerdun Dhentaghat along PWD IB Selam Nangji Longmir Jeng College along Assam Type Building Lapen Habiram Kimoa Terang Office Building Lahai Ki Jongduna Tengpen Ki Klempon Labji aphan Thanpon Anparta Pinpora Lo along Ki Jongduna Teng Dong Mukak Pen Samilang Sodak Atowar Laki November Achiklopen Ki Klempang Chengpon Pupusi Waidak Klarsa Pen Kaning Jepon Scheme to asset 375 crores. Girl hostel thakibo, boys hostel thakibo. Yat national standard hobo itutu. Aro yat indoor, outdoor sports complex thakibo, swimming pool thakibo, girl hostel, boys hostel thakibo. Gote teaching staff bilak thakibo. Gotike yat third gate, fourth gate. Yat local jibilakor unemployed youth. Tenglo bilakor hubidha kora hobo. Aro itar jitu Sainik school Jita aha loge loge ia jibilakor BPL family duridro hemar ekha porial bilak lora soil bilakor karone jibilaka arthik obhab lora soil bilakor suka ase tenglokor karone binamulya yat porha hubidha dia hobo ei gute khindi asuni moi gokhona korise ine doronor Karbi Anglongor 26 ta homostit ami rally korim oha 14 tarike Langfer homostit hobo aro logate Harogar Homosti hobo ene ধৰণৰ 26টা এমসি সমষ্টিত সমান্তৰাল হিচাপে একতা বিজয় ইউনিয়ন সভাত এটা আয়োজন কৰা আমি সিদ্ধান্ত লৈছো নিৰ্বাচনৰ আগতে আমি প্ৰতিশ্ৰুতি দিছো ৰাস্তা পদূলিৰ পৰা আৰম্ভ কৰি বেলেগ বেলেগৰ আঁচনি সেই আঁচনিবিলাকৰ পূৰণ কৰাৰ স্বাৰ্থত আমি ৰাজ্য হিচাপে ইয়াত ঘোষণা কৰা হৈছে আৰু আধালা স্থাপন কৰা হৈছে আৰু কিছুমান স্কিমটো আমি উদ্বোধন কৰা হৈছে Dong Mukak Pen Sem Singing Ti Karbi Anglong Live Priya Chiklo Niphai Ner Kebarni Bogijan Bazar Committee Atum Akira Ponpen Dokhora Hidi Youth Development Society Atum Kipatir Pipon Arta Krepli Lapen Kretroxi Aphar Atum Aphan 4 Days Football Championship The First Nilip Super Cup 2023 Pre Niphai Phopen Kipangcheng Niphai Ner Kep An Angdung Kitipon Lakhaing Korapho Nilip constituency ke parlo Dokhora Hidi Pathu Aklamalong under 14 Lapen under 17 Atumaphan 4 Days Football Championship Kichengsi Nilip Super Cup 2023 Preya Chiklo Niphai Ner Kebarni Porphai Hinia Por Malompen Angdung Kiti Angdeng Pathu Ponlo Under 14 Aja Megalong Angdung Kiti ke Pathu Along Kachipho Pon Laki Koilamati Presbyterian Mission English School Pen Dehuri Football Academy Ang Bongsi Pathu Ponlo Koilamati Presbyterian Mission English School ate ranatum kit hek muchora jok Dehuri Football Academy aphan Bolipum mate golisi thaponsi chepa haiponlo Lapen under 17 ja megalong angdung kiti ke pathu ponate ran laki Dokhora Sports Club lapen Songron Football Club ang bongsi pathu ponlo Dokhora Sports Club atum kit hek muchora jok Songron Football Club aphan Dokhora SC atum pen Bolipum thaponsi chepa haiponlo Under 14 ke pathu long ke pathu ke theknaya nong ilaki Francis Rong PC chapalong ponlo Lapen best goalkeeper bangke Jersong Rong PC chapalong dunlo Lapen lapu under 17 na thua bangke ke pathu ke theknaya nong ilaki Dhonsing Rong P lapen best goalkeeper laki Mirlong Teron atume hin pensi chapalong ponlo Ke ton ke langmate referee atum ke mesiana jok ingsam jin pen ke pathu pajut ponlo Dokhora Hidi Youth Development Society Maipu Bernard Bay kaningje ponatengke teran ke do an ke pathuang bongstami ke chengani pen angdung kiti ponahut anta thangnat ka siksak avi pin pensi mesen pen pajut long pamelo pusi lamthe peklang pon kachepa hai ponate rana tuma phan Dokhora Hidi Bearong Asar Bidu Be Dokhora Hidi Youth Development Society Maipu Bernard Bay lapen ari sangho tuma hin pen
tangka trophy la pen certificate pi pajir pon si mai pachun pon tournament gi pon lage si owi gi mitum tangka maha kisi sak kadogowe alang tum long tan atema alang tu alang kadogowe tim tu men same financial strong amasini tum ador jum hek pen sini tum labang so office and pot under 17 dum han kenili tum 1001 rupees si and pot same alang tum han itum anong e ki pon ke first prize bang ni tum 10000 la pen ke adun tu anong e ke la ke suri troxy si 7000 la pen ke under 14 tum ha ni tum 5000 first anong e pipon la pen ke second anong e made runners up anong e ni tum 3000 si pipon la ben labang so alogot best player doi best goalkeeper doi pen high scorer doi lana anong e alang tu Koilamati pen Samson ingti Karbing long life Preni phai near ke bani Nihang Karbi Baptist Association ke parlo Nihang Longri Baptist Kajalang Amai along rialo Koilamati Mission Sub Center angkang kedo amonduli Koilamati Hawar Inglong Ikpi Baptist Church alongta Pastor Day Alira Lon pen arnama hirjume ke hang piarani pamandun Aningkan wanga son thak si preya cheklo roini ke chok ke chengsi abhom kuruani laki pirthe adang alongta pastor aranipu hokponsi somindar adangta talon ponlo lason se karbiang long prek jam ahawara long kedo mondoli tinalong sedame pastor atuma phan aman kachipi aranipu hokponsi mesen pen talon pon rinti pusi birta ripon long Lason si Inglong Ikpi Baptist Church alongta ada por phai kep a por pen mai chengbonlo mai phu sonjiva ingti pen mai chari ponsi alohi ke pachini lapen pastor arani ka tolona puthak lamthe ke than pon lake kongchun bang pitor teron pensi apor en ponlo adunthu kerokar cha por hut marvila bepi Sunday School nimarli atum pensi deng ponlo lapen monduli atuma hin pensitami lun kilun apor en pon Pastor aphan a department tin pen ke panong pon a hormu an kipi ke pajir apor en pon deta phi adon tin la pen anu tin pen kipi dun unchit aling komani pen ke arwohan sang dihin hai hui ke pajir pona jane misen pen pachun ponlo Pastor kangbura intia phan arnama hirjume ke hang pipon abang phulaki abarim pastor katharson intia hin pensi patir piponlo Laso hut Bible lang deng pen lang ponsi arnama hirjume ke hang pipon asai deng ponlo Aphi abarim pastor babu ingtia hin pen Bible along ke tok isia Timothy ang deng pi phong deng so kretroxia teng pen mondulia kam ke klempa me la pen kachepadu katuma phan ni aman ke long nangji a odu lapu alam the than pe jermi pon ahut pastor atuma phan laki inut amunit amahang thek det pen hakki thi ke jang hut anta akinang dovek lasili tumke kai kita ke longaling ke doaling pen pastor aphan ke man peng la pen ikhi dat pen ta aman pinangji lake ahirjume do binong bosi than pe klar ponlo mai ki jora hut dikon dilip hang chopen kardom jalin ponsi pastor aphan man kachi pila pen karcho mai misen pen ke talon pachun ponlo Koilamati pen Samson ingti Karbing long life Tang te pinya daba birta ke lapuan si kang ton poniklo